Sa ibong kan lampastuhod na baha, tuloy man giraray ang wedding celebration kan sarong padis hali sa Sorsogon. Sa videong ini, baliwala sa bagong kasalan sinda Jocelyn na sin Mark Anthony Romualdo kan barangay Kabiguan ang baha sa indang wedding reception. Game na game man, maginan sa indang mga abay asin iba pang bisita sa pagkakan maski na nga ni baha-baha na ang lugar. Mauran pa lang po that time kang morning, tapos pagpaduman mi sa simbahan okay pa naman, tas pag uli mi bandang 10, di na kami nakaagi-digdig, so nag-anap kami ibang way para makapauli po kami. Problema kung paano kami maka-ibong dide. Nagkabot na kami dyan sa Banban, tapos nagbalik kami pa Tundol, may libutan dito. Balik naman kami. Sigun sa uploader na si Anneli na saro sa mga bisita sa kasal, dahil niya hunaon na ma-viralan sa iyang video. Naisipan niya man sa nadaan ining videohan, darakan kaugmahan. Para sa akin, parang naugmaan ako para sa sainda na naging arag sa ato. So ano po lang na gusto ko man masaksiyan kung sainda pagkasal, kaya didi kami. Pero hindi ko akalain na dahil sa video ko na ito magbabiral po. Taong 2022 kan mag-usbong ang pagminuotan kan newlyweds. Taong 2024 kan mag-propose si Mark Anthony. Asin ngunya na taon kan sinda ang ikasal. Nadawa na nga ni binaha, apaw-apaw man giraray ang pagminuotan. Thank you ta, maski ano man sa nangyari, tuloy man gilin so event, so kasal, tapos ning magpun sapon, kay ba niya ako hanggang dulo na. Salamat man sa imo ta, maski araram na sa tubig, nagpilit pa kitang mag-ibang, makauli sa nakita dade. Ang eksperyensyang ini, nung kanang gada ama lilingawan kan mag-agum na Jocelyn asin Mark Anthony na sa indaman daang ihihiras sa saindang magiging aki. Para sa mga baretang, Tatak Bicol, Danica Garcia.